Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar immigration or torfóttu 2.5 lak hañsé hañsé manúic ókkol sek goríyore 90,000 hañsé hañsé maincóre giraftar goijjé. Yar baade 5,300 hañsé hañsé UNHCR or card dóroiya Malaysia decór mazé endilla maincór babote kessú hóbor ere leikké de asé. Onora zainto sóde ítara video ore gura fúniba, 4-5 minitor bútore añí buzái diyum, lamba hóbor óileyo. Aziya tarík óilde 28 tarík December 2025, aziya din óilde roibar. Hóbor ziyán niki onorare añí buzái dite asé, yián Malaysiar zibá niki immigration department asé de asé, ítarar torfóttu officially nelai diyé de, elan goijjé de endilla hóbor. Toi mane fura bosór ibár record eriya, buzí faijjó né? Toi zibá niki Jabatan Immigration Malaysia asé de asé, ítarar torfóttu goto haliya December macór 27 taríkor din, azinna 5ta baze de tunor mazé hóbor yián social mediar mazé elan gorí diyé, yián publish óiye de Shah Alomottu Selangoror. Endilla hóboror mazé leikké de, endilla Malaysia decór immigration department zibá asé, íbar torfóttu soledde bosór ibár cúruttu dóra dóriyoré, mane Decemberor 24 tarík foijjonto ítara zin operation solaiyé de asé fura Malaysia decór mazé, iínor malumat zanai diyen hoiyóre title diyé wa. Toi endilla ítara zibá niki Timbalan Ketua Pengarah Operasi Jabatan Immigration Malaysia zibár nam óilde Dato Lukman Effendi Ramli hoi zibá asé, íbar torfóttu hoódde, añárar torfóttu hoódde, endilla soledde bosór ibár Januarir 1 taríkottu dóra dóriyoré Decemberor 24 tarík foijjonto iínor dormiyanor mazé 2,35,340 tinnúa maincóre añára sek goijjí, en hoiyóre zanaiyé íbar torfóttu. Edún sek gorí baade 90,000 hañsé hañsé maincóre ítara giraftar goijjé. Yar baade fura Malaysia decór mazé Januari macór cúruttu dóra dóriyoré Decemberor 24 tarík, mane fura ek bosóror bútore 13,678 wa operation solaiyé, operasi solaiyé fura Malaysia decór mazé. Ziínor mazé niki kessú operation solaiyé de beci bodda bodda goríyoré ítara házar házar manúic ókkol luwat faiyé, sek goijjé, dóijje de endilla asé. Ar kessú operation solaiyé de ekzon, duizon, tinzon, sairzon endilla manúic ókkolor uddú zaiyóre, tuaiyóre dóijje de asé, eri diyé de asé, kanun ola. Toi endilla eriya, buijjó né? Mane asán zubanor mazé hoitó sailé, ziín niki 13,678 operation solaiyé de asé, iínor mazé bodda bodda ye solaiyé, cóñço cóñço ye solaiyé, endilla eriya, buijjó né? Yar baade hoódde añára ze thaimor mazé operation solaidde asé, ére bout dhoilla mane kessú kanuni document ola manúic ókkol, passport ola luwat faiyé de asé, endilla document sára luwat faiyé de asé. Yar baade endilla ar kessú 5,294 zon hañsé hañsé endilla manúic añára luwat faiyí, ze tará UNHCR or card dóriyoré Malaysia decór mazé táke de endilla añára ze thaimot operation solair en hoiyóre. Te ar ziín niki onoráttu yiáno buzá foribó de, bout báiye sual gorí báiye UNHCR or card loi faiyé de ítarare dóijje né eri diyé. Te ítara hámica eri de féle UNHCR or card ola manúic ziín asé. Agor zodi honó uggúa manúic UNHCR or card ola dóriyoré logiyé goi de hoileyó, ín o maincóre loiya de ze tarár card ziyán asé yián cóndo goré. Ene card yián ki original yáto nokoli. Ítara ehón zotfot sek goríyoré luwat no faile honó rizal, ítara age loi zagói, loi zai baade sáta dui sáta raái de, sek gorí baade tarfore ódde document no loile eri de féle. Buijjó né? Endilla eri. Te yar baade aró zanaiyé de íbar torfóttu endilla ítara operation ókkol sirif fura Malaysia decór bútore solaiyé de no, Malaysia decór ziín niki border elaka asé, yáto airport asé hoilé hoi faribá. Oinno decóttu endilla Malaysia decór mazé góledde ére 50,472 zon maincóre sek gorí baade 41,357 zonore ítara giraftar goijjé, ze tará niki Malaysia decór mazé endilla border ottu góledde thaimor mazé. Buijjó niya? Ére border ottu gólor en hoddé hoilé bout dhoilla border asé, uggúa border airport or border asé, ar uggúa óilde Malaysia loiyóre, Thailand loiyóre, Indonesia, oinno oinno dec loiyóre, aró naniya Singapore loiyóre, endilla ziín Malaysia dec loi border elaka, endilla tuno sek goijjé de eriya, buijjó né? Te endilla 41,357 zonore giraftar goijjé hoiyóre zanaiyé. Yar baade aró zanaiyé de ítara ziín niki manúic ókkol dóijje de asé, hon hon decóttiya hodún manúic asé, endilla zainto sóton hoilé foila cúruttu, Indonesiar manúic asé de 15,385 zon, buijjó né? Yar baade Bangladecóttiya asé de 11,105 zon, añárar Myanmaror asé de 9,789 zon, Filipinor asé de 4,365 zon, Pakistanor asé de 2,497 zon, Indiar asé de 1,630 zon, Thailandor asé de 1,493 zon, yar baade Chainar asé de 1068 zon, yar baade Vietnamor asé de 909 zon, Nepalor asé de 769 zon. Buijjó niya? Ín baade yó endilla oinno oinno decór asé, ín túra túra hom hom. Toi ziín niki onoráre aññí hísab di de asé, ín gair kanuni document sára manúic dóijje de sodor oinna, buijjó né? Ín baade yó endilla mazi kan dóijje de yó asé, mazi kan en hoddé hoilé hamor bos ókkol. Buijjó né? 2012 zon hañsé dóijje, ziínor mazé niki Bangladecitta 34 zon asé, Indonesiar 21 zon asé, yar baade aró oinno oinno decitta asé de, ére bútore Pakistanor asé, Cainar asé, Thailand, Myanmaror asé. Ítara mazi kan hamor bos, mesal dóro, mui dec iánor mazé tákom, aññí already refugee uggúa mesal, yáto document sára, lekin añáttu tiañ foicá asé, aññí ki goijjí, duan ekkán kúlli, yáto endilla códori kúlli, yáto garir duan kúlli, boóut dhoilla kúlli, yá mesal dóro aññí nizeri, aññí gair kanuni, yáto sirif iyonor kar loi así de. Buijjó né? Endilla aññí hamor bos mazi kan boinniya. Endilla aró hodún gair kanuni manúic ókkolore aññí ki goijjí, hamor mazé rakí, Bangladecitta ók, Myanmaror ók, oinno manúic ók. Endilla mazi kano dóijje de asé. Yar baade Malaysiar decitta bos ókkolo dóijje de asé, Malai hoó, Cina hoó, India. Ítara ziín baár decitta gair kanuni manúic ókkolore document sára hamot raikké, buijjó né, endilla dhoilla bodoilla bahana, mani boóut dhoilla hosúri ókkol asé, hoitó sádde hoilé, ín loiyóre dóijje de asé. Ziínor mazé kessú manúicottú luuma document nái, yar baade kessú manúic ókkol document loi ailé yó Malaysia decór mazé ítarar documentor expire ói giyé goi, yíanolla bóliyóre yó asé, en hoiyóre íbar torfóttu zanaiyé. Yar baade ar ítara zedún operation ókkol solaiyé de asé, ínor mazé aksoriyot operation, ondilla operation, ziín niki Malaysia decitta awam pablik ókkole hókumotor hañsé complain ókkol zananor zoriya, e complain ókkol ín fai baade hókumotor torfóttu hon zagat honnór mazé baár decitta gair kanuni manúic ókkol táke de ham horos goré de, ínore sai saiyóre ítara operation solaiyé. Ar aksoriyot mazé bodda bodda operation solaiyé de asé, ziín niki endilla baár decitta manúic ókkolor adda boinné de asé, buijjó niya? Onora hoi faro, hodún hodún zagar mazé, Malaysiar mazé baár decitta manúic ókkolor adda ókkol bone, somaz ókkol bone, buijjó né, duandara loiyóre beci beci manúic ókkol táke de asé, boóut dhoilla asé hoitó sailé. Te endilla zaga ókkolor mazé zaiyóre ítara operation ókkol solaiyé, en hoiyóre zanaiyé. Yar baade aró hoiyé de, endilla Malaysiar decitta ziín niki hamor bos ókkol, malik ókkol asé, yáto mazi kan ókkol asó, tuáñrare añára warning di boicá diyóre hoiyé de, baár decitta hoóde gair kanuni manúic ókkol ziín asé, ítarare tuáñra hamot noloibólla, norakíbolla, goródde hoilé endilla amna goródde hoilé tuáñrar uore yó añára action loiyum, baade baár decitta gair kanuni manúic ókkol ínor uore yó añára action loiyum, en hoiyóre tañr torfóttu zanaiyé. Te hér bái, enóile eddúr lamba ói giyé goi, aññí eddúr mazé céc gorí dir. Te yián hóbor óilo de Malaysiar immigrationor torfóttu official nelaiyé de fura soler de bosór ibár mani report. Te onoráttu kessú sual foida óibo, ére ziín niki Bormar decitta manúic ókkol dóijje de asé, aññí onoráre uottú siyari hísabe hoilam de asé, añárar Bormar decitta asé de total 9789 zon, ínor mazé dhoilla bodhoilla koum bekkún miyai asé, Rohingya koum asé, Bormar oinno dhoilla bodhoilla Mog Borma, e zet dhoilla koum ókkol dec ínor mazé aiyér, endilla miyai zuwaiya, buijjó niya? Te hér acá gorí onora buzí faijjó. Te Allah hefazot gorouk, har uggwá Rohingya koumore har uggwá bala musibotor torfóttu. Te yián kiyal gora foribó de, nizore nize basi fari de, tuáñttu wakat nái, habas fara nái, honnór mazé zailé aññí baziyum de, honnór mazé tákile baziyum de, dui zagar mazé, tin zagar mazé manúic ókkol baze, ek lombor mazé zai no fare de zaga zon, buijjó né, dhema kolai thanile fariba. Dui lombor mazé táki no fare de zagar mazé tákon, buijjó niya? Bec bec baár decitta manúic ókkolor dhoilla bodhoilla onora buzí faro, aññí mesal dibolla no sair, lamba ói zaibo goi. Yar baade ham horos gorar mazé yó hon zagar mazé no gora foribó de. E tinní zaga inor mazé aksoriyot manúic ókkol bazi de dehá za. Hér, dhema kolaiye baki kiyal goriba deri. Assalamu alaikum.